Aga mis 10-aastasena, mis olid need asjad, mida sa võibolla tähele panid kõige rohkem? Need erinevused, mis need lihtsalt huvitav oleks teada? No täiskasvanu sa märkad nii-öelda muid asju. 10-aastasena sa kindlasti nii-öelda nägid mingit teissugust. No ma arvan, ma olin ülikeskendunud lihtsalt oma isiklikule kogemusele. Ma ei vaadanud sult, mis mu ümber nagu toimub. Eks noh, muidugi mingid nagu lihtsad asjad ikka, aga ma ei mäleta, et see mul nagu kuidagi otseselt oleks meeles olnud sellepärast, et ma olin niivõrd keskendunud sellele, et kuidas ma saan mingid sõbrad, kuidas ma koolis hakkama saan, mis ma üldse nagu tegema peaks või kuhu suunas ma nagu liikuma peaks. Ja selles mõttes huvitav, et noh, Austraalia on suhteliselt ütleme selline koht, kus on kõik erinevad inimesed koos. Ja. Aga selle vaatamata nad hästi palju, ja no, see on kindlasti ka nagu laste ja täiskasvanute erinevus. Et see, et sa nagu räägid mingi teist keelt kodus või see, et sa oled kuski, see on nagu no-go nagu. Ja. Et hästi, noh, et kui me siin noh, oleme harjunud, et no pärikeelse räägitakse seda keelt, see on mingi sada keelt sinna poole, seal räägitakse seda, siis kuna see on niivõrd suur riik, sa oled lennata mitu tundi ja sa oled ikka Austraalias ja kõik räägivad ühte keelt ja kuna kõik on või noh, enamus inimesi on teinud teadlik otsus, et nad tahavad olla seal mitte oma kodus mingil põhjusel, sest paljud neist kõirtavad nagu unustada just kui seda ja noh, nagu sellest kultuurist just kui lahti öelda ja tulla siia, olla uues sellises keskkonnas, siis kui sa oled see inimene, kes tuleb ja sa räägid aksendiga ja sul noh, ma ei tea, kõik oli nii teistmoodi, et ma ei tea, meil mingi, et pakid kodust mingi, ma ei tea, lõuna kaasa, mis on teistmoodi kui teistel aaste lõuna. Ja. Need kõik asjad tunduvad nagu niivõrd väiksed ja niivõrd nagu mõtetud asjad, aga see kohe tekitab inimestes pinget, nad vaatavad sellise nagu pilgu, et mis sa teed, miks sa teed nii.